hormone in mammals, they will be, the learning outcome is first, kita akan list the types and characteristic of hormones. Okay, ada berapa jenis hormon? Itu yang kita akan jawab lah. And then explain the mechanisms of hormone action. Okay, contoh kita ada hormon, macam mana hormon tu bertindak, ya. Contoh, before this we discuss about testosterone, okay. Kemudian kita belajar juga dengan insulin. So macam mana actually the insulin ataupun testosterone tu bertindak. So ini dia punya mechanism lah. We have this gene activation and satu lagi kita panggil sebagai second messenger atau CAMP, ya. Okay, list the type and characteristic of the hormones. Okay, ini contoh beberapa example of hormones yang kita ada dalam badan kita, ya. For example, pineal gland, ya, melatonin, thyroid gland, it release thyroid hormone. Okay, what is hormone? Hormone is a signaling molecule or chemical messenger that produced in low concentration by one part of an organism's body. Okay, dihasilkan oleh certain part atau specific part dalam badan kita and will be transported to the other parts where it bind to a specific receptor and triggers response in target cell and tissue, ya. Okay, hormone is signaling atau chemical, okay, produced by a specific part. Specific part tadi tu, itulah ni kan. Pineal gland, thyroid gland, parathyroid, pancreas, itu maksudnya specific part, ya. And it's bind with a specific receptor and trigger response in target cell. So the hormones only stimulate ataupun activate ataupun react in specific target cell, ya. Walaupun dia even though the hormone is released into the bloodstream, but it's only affect specific target cell. Kenapa? Okay, nanti kita akan cerita, ya. Sebab dia ada specific receptor. Okay, because of the specific receptor only available at specific target cell. Okay. In animals, hormone usually transported melalui kita punya bloodstream. Kalau in plants, dia melalui vascular tissue, iaitu okay, jenis-jenis signal yang ada pada badan kita, ya. Hormon tadi adalah endokrin, ya. Hormon tu adalah endokrin. Maksudnya the hormones will be released into the bloodstream and then the blood will carry ataupun transport the hormone into the specific target cell. So itu kita panggil endokrin. Contoh-contoh yang lain adalah paracrine, okay, autocrine. Paracrine, the hormone will be released by cell and then the effect is the other cells, the effect adalah kepada sel yang berada di sekitar sel yang menghasilkan hormon tadi. Itu paracrine. Autocrine dia hasilkan hormon sendiri dan the effect is kepada sel itu sendiri. Itu paracrine. Synaptic signaling, ini kita ada bincang synapse, ya. Neuroendocrine, okay, ini hormon attach kepada blood vessel and then blood vessels kepada target cell anywhere in the body. Okay. Tapi ini memerlukan apa? Perlukan neuron. Okay. So yang untuk hormon adalah ini, ya. Hormon adalah benda ni, endocrine signaling. Okay. Characteristic of the hormone, okay, dia adalah chemical regulator, only needed in small ataupun dia small soluble organic molecule produced by specialized cell. Okay, contoh insulin. Siapa yang hasilkan insulin? Siapa hasilkan insulin? Specialized cell. Insulin produced by beta cell. Okay, beta cells of the islets of Langerhans, Langerhans. Okay. Okay, chemical signal messenger travel in the bloodstream or body fluid, but mostly in the bloodstream lah. Acts on a specific target cell. Okay, the hormone is only acts on specific target cell. Contoh, kalau testosterone, apa dia punya target cell dia? Okay, bergantung lah, ya. Has a specific shape and fit precisely into specific receptor of molecule of the target cells. Okay, it's very effective in low concentration, so dia perlu sedikit saja dia punya quantity, sudah ada efek dia. Can produce different effect
in different target cells because of the receptor are different. Ya, contoh saya tanya tadi testosteron, apa efek dia? Okay, kalau testosteron tu sampai pada kita punya muscle, apa efek dia? Masculine ya, dia akan menjadi lebih muscular. Kalau dia pada macam lelaki lah, kalau testosteron tu pada lelaki, so satu kalau pada muscle tu akan menjadi besar ataupun menjadi lebih muscular ya. Kalau hormon testosteron tu sampai pada kita punya mana? Kita punya contohnya kita punya misai contohnya ya. So akan tumbuhlah rambut-rambut kan, tumbuhlah misai contohnya lah ya. Itu contoh dia. Kalau pada testis, testosteron menyebabkan the testosterone will involve in spermatogenesis. Okay, itu maksudnya can produce different effect in different target cells. Okay, that is mean by that is the example of the effect of testosterone. For example, the effect of the testosterone kalau dia sampai pada kita punya permukaan kulit, menyebabkan kita punya permukaan kulit itu tumbuh rambut ataupun bulu. Yeah. Kalau pada muscle kita akan jadi lebih muscular, lebih besar kita punya muscle ya. Kalau pada testis involved in spermatogenesis. Okay. So the three types of hormones, three major chemical classes. So ada dua pengkelasan lah. First, based on the chemical classes, kita ada tiga lah. Okay, polypeptides, kemudian kita ada steroid, kemudian ada amines. So ada tiga jenis ataupun three major classes of hormone based on chemicals. Yeah. Based on solubility, kita ada dua jenis, satu water soluble, okay, water soluble polypeptide and most amine hormones. Kemudian lipid soluble adalah steroid hormone dengan some amines. Water soluble polypeptide dan most amines adalah water soluble. Kalau lipid soluble, semua steroid adalah lipid soluble dan some amines. Ada dua cara kita. There will be two methods how we can classify the hormones. Number one is based on the chemical classes. Ada tiga jenis hormon: polypeptide, steroid, amines. Based on the solubility, polypeptides dia adalah water soluble. Steroid adalah lipid soluble. Amines, okay, most adalah water soluble, some adalah lipid soluble. Okay, in terms of structure. Kalau polypeptide itu adalah contohnya daripada protein kan? Protein ataupun amino acid. Okay, amino acids. Kalau steroid, okay, inilah hydro. Okay, amines itu maksudnya amino group lah. Apa beza polypeptide dengan amines? Polypeptides adalah protein ya, protein base. So dia lebih banyak amino acid. Kalau amines dia mungkin simple amino acids. Ya, simple. Okay, variation in kemudian hormone receptor. Untuk water soluble, okay, for the water soluble hormone, dia punya receptor adalah di mana ni? Di surface of the cell. Okay. For water soluble hormone, the receptor of the hormones located on the surface of the cell. Okay, untuk lipid soluble, okay, dia punya receptor, ya, the receptor of the hormone berada di dalam cell, inside the cell, sama ada inside the cytoplasm ataupun inside the nucleus. Dapat, Sir. Okay, ya. Dapat beza apa tu polypeptide, apa itu kolesterol. Laju kok biasa-biasa aja pun. Okay. Okay. Tadi in terms of receptor, kalau water soluble dia punya receptor berada pada permukaan sel. Kalau lipid soluble dia punya receptor berada di dalam sel ya. Sama ada inside the nucleus or inside the cytoplasm. Within the nucleus or within the cytoplasm. Itu untuk lipid soluble. Okay? Nanti kita akan later on we will discuss what is lipid soluble, what is water soluble. Hormon ada 3 jenis kan.
polypeptide, steroid dengan amine. So ada 3 jenis hormon. Okay, karakteristik kalau polypeptide adalah polypeptide ataupun protein ya. So water soluble. Okay, cannot cross the phospholipid bilayer of the plasma membrane. So water soluble, dia tidak boleh cross the plasma membrane. That's why dia cuma stay outside ya. Dia punya reseptor ada di luar ya. Okay, mechanism of action adalah kita panggil second messenger ataupun cyclic AMP ataupun CAMP. Example, insulin glucagon. So ini adalah okay, insulin and glucagon tu okay, adalah contoh polypeptide hormones ya. Okay, nanti kita akan cerita juga ni kalau dia adalah water soluble ya, dia terlibat dengan cascade reaction. Apa maksudnya cascade reaction? Okay, atau cascade effect? Dia akan menghasilkan tindak balas berantai ataupun many different one hormone can stimulate a different reaction. Ya, contoh glucagon, dia boleh efek apa? Stimulate apa? Liver cell, kemudian muscle cell dan juga adipose tissue. Kan? So maksudnya single hormone, it can activate many response. Okay. Steroid made up of cholesterol, lipid soluble. So bila dia adalah lipid soluble, it can cross the phospholipid bilayer of the plasma membrane. Yeah. So the mechanism of action adalah gene activation. Example, testosterone, progesterone, estrogen. Semua ini adalah lipid soluble, okay, atau steroid based. So dia boleh cross the plasma membrane and bind with the receptor inside the cell. So the mechanism of actions will be called gene activation. Okay, amine made up of amino acid. Okay, protein pun terbuat daripada amino acid, tetapi dia lebih banyak. Ya. Okay, amines dia ada 2 karakteristik dia, most water soluble, some lipid soluble. So kalau dia adalah water soluble, dia adalah CAMP lah. Kalau dia adalah lipid soluble, dia adalah gene activation. Okay. Kita akan tengok apa tu gene activation dengan CAMP nanti ya. Okay, water soluble contohnya adrenaline, epinephrine. Lipid soluble contohnya thyroxine. Okay, this the example of hormone yang kita ada, hypothalamus ya. Dia akan stimulate apa? Dia akan stimulate the pituitary gland ya. Pituitary gland ada oxytocin, contohnya dia adalah peptide base ya. Gland amine, adrenal cortex, contohnya glucocorticoids adalah steroid. Okay, gonad, testis, androgen, kemudian ovaries, estrogen adalah steroid ya. Ini contoh-contoh example of hormones that will be released by a specific part of the body, okay, ataupun specific ataupun specialized cell ya. Alright, the mechanism of action. Okay, bolehkah ni? Kamu okay di seberang sana? Alright, mechanism of hormone action kita ada 2, gene activation dengan cyclic AMP. Okay, untuk gene activation ya, contohnya hormon ya. Apa jenis hormon yang terlibat ni? Steroid kan, mostly steroid. Okay, dia boleh cross the plasma membrane, okay, ataupun cross the phospholipid bilayer sebab dia adalah steroid base, ya. Kalau dia adalah lipid soluble, dia adalah steroid base, dia boleh cross the plasma membrane. Tapi kalau dia adalah water soluble, okay, the phospholipid bilayer will repel the hormone. So hormon tu tidak boleh masuk. So kalau dia ada steroid base, dia boleh masuk. And then it will bind with the receptor, it's bind with the receptor at the cytoplasm. So bila dia bind dengan receptor, dia akan membentuk ni hormone receptor complex. And then the hormone receptor complex will diffuse into the nucleus and attach to a specific part of the DNA and carry out process transcription. And then macam biasalah, selepas transcription, the RNA will move to the cytoplasm and akan berlaku translation. So dia menghasilkan, dia punya efek adalah protein.
Okay, protein yang dihasilkan adalah spesifik. Okay, it will produce specific protein. So satu protein, one function. So dia punya fungsi adalah sangat spesifik. Boleh faham konsep dia? Kalau steroid, okay, the steroid will directly transcript the DNA to produce mRNA, and then mRNA will be translated into specific protein. Okay, so that's why dia panggil gene activation, sebab dia akan, because the hormone will bind to the gene, okay, and it will produce specific protein, ya. Dia akan menghasilkan protein yang spesifik. Okay, so berapa reaction yang berlaku? Satu saja dia punya produk dia. Produk dia adalah protein, ya. Alright, steroid hormones transported to specific target cell via bloodstream. Okay, contohnya daripada from the testis, testosterone contohnya. Daripada testis into the bloodstream, and then from the bloodstream dia akan diangkut ke the testosterone will be transported to the whole body, but only specific target cell yang akan react, ya, sebab ada reseptor yang spesifik, ya. At the target cell, the steroid hormone ataupun the lipid soluble hormone can easily diffuse through the phospholipid bilayer. Okay. Kenapa dia boleh diffuse? Sebab steroid juga adalah a type of lipid. Same type with the phospholipid bilayer. So boleh masuklah. Okay. Okay, step number 1, steroid hormone from the blood capillaries release into the target cell. Okay, kemudian hormone diffuse across the plasma membrane and bind with the receptor. So ini kita panggil sebagai hormone receptor complex. Hormone receptor complex diffuse into the nucleus. Okay, sampai pada nucleus dia akan transcript the DNA to produce mRNA. mRNA will be translated into protein at the cytoplasm. So dia punya protein ni adalah spesifik, ya. Itulah dia gene activation, ya. Steroid hormones enters target cell bind to the intracellular receptor. Okay, receptor dia berada di dalam sel, ya. Forming hormone receptor complex, and then will enter the nucleus and binds to the DNA. So dia akan activate the transcription of the specific gene. Okay, stimulate transcription occur of specific gene. mRNA is produced and translated into new protein in cytoplasm. Okay, protein ini, okay, the synthesis of proteins lead to change or response required. Yeah, protein ini akan the protein is the the components atau the substance that will be required for the response yang dia perlukan, ya. Ini cuma bagi tahu, ada hormon reseptor yang berada pada hormon reseptor berada pada cytoplasm. Okay, in vertebrates, some receptors located in the cytosol, okay, ataupun pada cytoplasm. Okay, ini contoh dia lah, contohnya in burung, ya. Okay, ada pula some lipid soluble hormone, okay, that are not steroid. Okay, kalau dia cakap not steroid itu maksudnya dia adalah apa ni? Dia adalah lipid soluble tapi bukan steroid. So dia adalah amine. Yes, good. Okay. Dia punya reseptor adalah pada nukleus, ya. So untuk lipid soluble, dia punya reseptor berada di dalam sel. Sama ada pada cytoplasm ataupun pada nukleus, ya. So untuk amines dia punya reseptor adalah pada nukleus. Okay, such as thyroxine and vitamin D, ya. The receptor bind to hormones molecules that diffuse from the bloodstream across both the plasma membrane and nuclear envelope. Bila sampai ke dalam the receptor binds to specific site in the cell's DNA. Okay, so the receptor will bind with the specific part of the DNA and transcription akan berlaku, ya. So itu adalah gene activation. Okay, katakan ini adalah sel, ya.
Sel, kemudian dia ada, ni adalah plasma membrane. And then kita punya hormones dari luar ya. The hormone is from the outside. Kalau dia adalah lipid soluble, dia boleh masuk ya. Okay, if the hormone is lipid soluble hormone, it can cross the plasma membrane. Okay. And then inside the plasma membrane, okay, kalau dia adalah steroid, okay, dia akan bind dengan reseptor. Okay, dia akan bind dengan, okay, ini hormon, ini adalah reseptor. So, kalau dia, if the hormone bind with the receptor, kita panggil dia hormone receptor complex. Okay, the hormone receptor complex will enter the, okay, will enter the nucleus. Kan? Inside the nucleus, it will trigger the transcription of specific part of the DNA. Yeah. So, specific part of the DNA akan mengalami transcription to produce mRNA. Okay, and then mRNA ni akan keluar ke dalam cytoplasm, and then mRNA, okay, through translation, okay, mRNA will produce, ini mechanism of hormone action, bukan second messenger, ini adalah, apa panggil ni? Gene activation ya. Okay. Kita panggil dia gene activation because it will directly activate the gene ataupun gene activation here. It means that the genes will be transcribed into mRNA, and then mRNA will be translated into protein. So itu yang kita panggil sebagai gene activation. Okay, now we proceed with the mechanism of hormone action that will involve the second messenger atau CAMP. Okay, from this diagram, hormone will bind with the receptor. Okay, the receptor yang berada di surface of the cell. Kenapa? Why the hormone bind with the receptor on the surface of the cell? Sebab hormon ni tidak boleh, okay, tidak boleh lalu because the hormone not able to pass across the plasma membrane, because plasma membrane will repel the hormone. So hormone tidak boleh masuk. Okay. So it will bind with the receptor on the surface to form hormone receptor complex. Okay. The formation of hormone receptor complex will activate the G protein. Yeah. G protein will activate the adenyl cyclase. Okay. Adenyl cyclase will activate the AMP. Okay, ataupun convert ATP to form CAMP. CAMP is the second messenger. Dia adalah second messenger. Okay. Hormone adalah first messenger lah. Okay. And then the second messenger will activate protein kinase. Protein kinase will activate another. Protein kinase will produce cascade reaction. Okay, contoh protein kinase di sini dia bagi contoh inhibition of glycogen synthesis, kemudian yang kedua adalah promotion of glycogen breakdown. Kamu rasa-rasa di sini apa hormon yang terlibat ni? Okay, inhibition of glycogen synthesis. Maksudnya dia tidak menggalakkan apa tu? Glycogenesis. Tapi dia menggalakkan glycogenolysis. Apa hormon yang terlibat? Kamu rasa-rasa same function as insulin ke glukagon? Dia salah satu, tapi bukan insulin lah kan. Kalau insulin dia akan stimulate kalau insulin kan dia akan dia stimulate the glycogenesis. Ini inhibit glycogenesis. So ini adalah glukagon ya kan. Macam glukagon punya fungsi kan. Gitu. Okay. Alright. Dia punya explanation in the form of sentences. Peptide hormone atau some amine hormone adalah water soluble. So bila water soluble ya, secreted by exocytosis and travel freely in the bloodstream. Okay. And then at the target cell, insoluble in lipid. Okay, water soluble adalah insoluble in lipid.
So they cannot diffuse through the plasma membrane. So the hormones will bind to the cell surface receptor. Okay. Dia akan bind kepada reseptor pada cell surface. Okay, hormones serve as the first messenger. Hormon adalah first messenger, ya. That relays the information to the second messenger. Siapakah second messenger dia? CAMP, ya, cyclic AMP. Sebagai second messenger. Okay, that will transfer the signal to the effector molecule. Ini dia ulang balik, ya. Formation of hormone receptor complex will trigger a cellular response. Okay, apa dia punya cellular response tadi? Ada banyak, activation of an enzyme ataupun change in the uptake or secretion of specific molecule or rearrangements of the cytoskeleton, ya. So maksudnya akan ada banyak peristiwa yang berlaku di dalam sel. Okay. Kalau gene activation, apa yang berlaku? Transcription dengan translation, kan. Tapi untuk ini, selain daripada dia punya specific target response yang dia mau, there will be other reactions that will take place. Ya, ada tindak balas ataupun event lain yang akan berlaku serentak, ya. In some cases, cell surface receptor cause proteins in the cytoplasm to move into the nucleus and alter the transcription of specific gene, ya. Okay, walaupun dia tidak, even some of the receptor ataupun hormone not directly enter the cell, tapi dia boleh induce the protein di dalam sel tu untuk move into the nucleus and alter the transcription of specific genes. Ya, so itu antara tindak balas dia. Tapi hormon tidak masuk ke dalam nukleus, dia cuma stimulate ada protein. Okay. Dia ulang balik, hormon adalah first messenger. Bind to the receptor to form hormone receptor complex. Okay. In the plasma membrane of the target cells. Okay. Dia akan form G protein link receptor. Okay, ataupun hormone receptor complex lah, tapi kita panggil dia G protein, ya, G protein link receptor. That activates the signal transduction pathway, okay, yang akan activate the next protein, ya, iaitu kita panggil sebagai G protein. Okay, G protein link receptor ataupun hormone receptor complex activate G protein. Okay, G protein bind with the guanosine triphosphate, okay, molecules involved in energy reaction. So G protein akan gunakan G protein will use the energy from the GTP. Okay, G protein undergoes change in shape that allows it to bind and activate the enzyme adenylyl cyclase. Okay. G protein bind dengan adenylyl cyclase. Okay. Okay, so far dia punya step susah kan senang? Dia melibatkan banyak benda, kan. Kalau gene activation pergi terus nukleus. Kalau ini activate G protein, kemudian activate adenylyl cyclase. Kita tengok apa lagi seterusnya. It's activated the adenylyl, tengok dia punya spelling memang macam ni, ya. Adenylyl. Okay. Cyclase catalyze the conversion of ATP to cyclic adenosine monophosphate ataupun CAMP. Okay. Dia akan convert ke G protein and adenylyl cyclase, activate the conversion of ATP to form CAMP. Okay, CAMP will act as a second messenger. Cyclic AMP activates protein kinase A. Okay, protein kinase A then phosphorylate the next proteins. Tengok, dia cakap next proteins in the pathway. This chain reaction is known as cascade reactions that leads to some metabolic changes in the cell. Okay. Adakah dia sudah sampai kepada efek yang dia mau? Okay, belum lagi. Dia maksudnya dia punya tindak balas tidak spesifik, ya. Protein kinase A, okay, tindak balas yang berlaku inhibition contohnya. Okay, inhibition of glycogen synthesis ataupun promotion of glycogen breakdown. Ini contoh, ya.
This chain reaction known as cascade reaction. Okay, apa maksudnya cascade reaction? Tindak balas berantai ataupun banyak tindak balas lain. Ya, kalau gene activation, apa tindak balas yang terhasil? Dia cuma menghasilkan satu jenis protein, ya, specific protein. But in CMP ataupun the mechanism of hormone action for the water soluble, it will activate many proteins. Ya, tengok ya, ada protein-protein lain yang akan diactivate. Okay, untuk dia mencapai tindak balas yang dia mau. Contoh, for example, in stressful situations such as running to catch the bus, the adrenal gland secrete the water-soluble hormone epinephrine, ya, ataupun adrenaline. Okay, so apa yang akan berlaku? Epinephrine atau adrenaline regulates many organs, including the liver, where it's bind to G protein coupled receptor in the plasma membrane of target cells. This interaction triggers a cascade of events involving synthesis of cyclic AMP. Ataupun ya, kita panggil sebagai second messenger. Dan inilah contohnya kejar bas kan. Okey, maksudnya kalau kamu kejar bas, contohnya apa benda yang berlaku tu? Kamu akan hasilkan adrenaline kan? Okey, tapi adrenaline tu akan banyak dia punya, kalau ada adrenaline akan ada banyak reaction lain yang akan berlaku, ya. Okay, activation of protein kinase A by CMP lead to the activation of enzyme required for glycogen breakdown and inactivation of enzyme needed for glycogen synthesis. Okay, the liver convert glycogen into glucose, okay, ataupun glycogenolysis berlaku into the bloodstream. Kenapa dia perlu convert glycogen into glucose? Supaya ini boleh menghasilkan ATP lah kan, sebab kamu sedang kejar bas, ya, untuk energi. So maksudnya kamu sedang apa nih? Adrenaline rush ada, disebabkan oleh adrenaline tu ada banyak tindak balas lain yang berlaku. Okay? Providing the body with extra fuel atau energy to catch up the bus. Yeah. Okay, example, the difference between the gene activation dengan second messenger. Okay. Kalau gene activation, hormon yang terlibat adalah steroid hormone dan some amines. Okay. Easily diffuse across the phospholipid bilayer. Kalau second messenger, hormon yang terlibat adalah polypeptide hormone and most amine. Dia adalah water soluble. Okay, cannot diffuse across the plasma membrane. Okay. Okay, formation of hormone receptor complex. Kalau gene activation di dalam kan, okay, di dalam cytoplasm ataupun di dalam nukleus. Kalau second messenger, hormone receptor complex, okay, berlaku di mana? Mana ni? Bind to the receptor di dalam receptor di plasma membrane atau di luar sel, ya. Okay, mechanism. Okay, mechanism adalah kalau gene activation, hormone receptor complex pergi mana? Okay, specific gene on the DNA. Sama ada dia activates or inhibit, ya. Kalau second messenger, okay, it will involve the activation of G protein and CAMP, ya. That leads to the cascade reaction. Okay. Apa maksud dia cascade reaction? Maksudnya tindak balas, pelbagai jenis tindak balas lain lah. Tidak spesifik. The reaction is not specific. Yeah, that's why we just mentioned cascade reaction. Okay, protein synthesis. Okay, kalau dalam gene activation, dia confirm akan berlaku protein synthesis. Okay, kalau di dalam second messenger, does not involve the transcription and translation. Okay, sebab dia gunakan CAMP. Okay, second messenger, hormon sebagai, the hormone adalah sebagai messenger kalau gene activation. Kalau second messenger ataupun di dalam lipid insoluble atau water soluble, hormon adalah first messenger, CMP adalah second messenger. Okay, so that's all about mechanism of hormone action, gene activation, and second messenger.